Fundashon ku nos tin, nos a lant'é 3 aña pasá. I e meta prinsipal di nos fundashon ta pa yuda mas tantu mucha i hóben ku ta den di muchanan di menos rekurso. Anto, a base di esei, nos a kuminsá ku kampaña di Back to School, ku semper na komienso di aña eskolar, nos ta regalá e muchanan tas, ku uniform, pago di skol, pa asina nan por atendé nan aña eskolar, tambe manera mester ta. I kumpli ku tur e rekisitonan. E aña aki pa promé aña, nos ta a bini ku idea pa trese tambe e parti di ban hasi e famianan di e muchanan aki kontentu i pa nan tambe por pasa un dianan di fiesta durante fin di aña ameno huntu ku otro i tambe ku kosnan ku nan por hasi uso di dje durante e dianan aki. Nos enfoke pa e ban bisa e makuto di Pasku aki ta mas ariba e parti di e makuto básiko. Por ehèmpel, lechi, hariña, kisas kòfi, te, etc. Ke men tur lokual ku bo por imaginá bo mes ku lo bini den un makuto básiko, esei ta e produktonan primordial ku nos ta enfoká ariba nan pa hiba den e basket aki pa e personanan. Mirando e añanan, mirando tambe ku mi ta den e parti di enseñansa i einan ta kaminda bo ta wak hopi di e muchanan aki ku ta i hóbennan ku ta den nesesidat. Anto asina ei a lanta e idea pa bini ku e fundashon tambe. E fundashon ta mas, manera mi a bisa na komienso, dirigí ariba hóben i mucha i kada aña mi por bisa ku e petishon ta bira mas i mas. Dus ta asina ku e parti aki tambe e idea di bini ku e parti aki di yudansa pa fin di aña a bin ta a sali tambe for di e mesun parti ei di skolnan ku nos ta yuda normalmente ku Back to School a aserká nos awor akinan pa wak si kisas nos tin idea òf si nos ta hasiele, si e ora nan por tene kuenta ku nan ku anan tambe lo por duna nos nòmber di famianan ku ta den nesesidat. Nos ta bezig ainda pa forma ariba e djasabra ku ta bin aki i e siguiente djasabra pa un lokalidat, dus e ora nan por keda pendiente tambe, lo mi duna mas informashon ariba esei despues. So e lokalidatnan ei nos no ta kla ku nan ainda. Nan por manda un email si ku bo por pasa pick up òf algu asina òf un WhatsApp? Sí, práktikamente via WhatsApp. E numbernan di WhatsApp ta 593 2268 i 733 7974.